asini roha madihamu doho dame nasian debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihamu saluhna huriana hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan masya kami padita joki manaek manalu. Bongot hita tuminggon ima tuminggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis. Di bahini luasamu mahami lau mamaritahon hatani debata tutonga-tongata saluhutna. Mariti akun YouTube Bagasta Manalu Rumajuk Channel. Atong taparade maroha doho pikirata lau manangihon hatani debata nagabe turput jamita tuminggu tanggal 26 September 2020 sada ima di minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis. Hatani debata dienet sian surat ni Apostel Paulus madapot ton si Pilemon. Bidusada mamukamay siya ayat 8 sa Rodi ayat 10 pitu. Pilemon bidusada ayat 8 sa Rodi ayat 10 pitu. Songonom mahatani Jehovah hujahahon ma dihita saluhutna. Ope godang donian heras ni rohaku di bagasan Kristus mangarudihon natamatuho. Alai ala ni holong ni rohai tagona maaw mangelek-elek. Nunga songoniaw Paulus. Naung matua jalatarihot nuaeng ala ni Kristus Yesus. Asa huelek-elek maho ala ni anakokku si Onesimus na hutubuhon dinatarihoton au. Na so marguna do iba na jolo diho. Alai nuaeng marguna si tutudo diho nang diaw. Na husuru do iba na mulak tuho. Dosor rohakku do iba na huetong. Naeng donian tiopoku ibana asasi kakmu ibana pature-ture honau dinatarateon au ala ni barita naulii alai dangolo au mabahen agia aha anggo sosian pamotuamu asa unang songon na sotar jua dingga basamu naeng masian lomo ni roham atiki ala na ubahen nasirang ibana sangobas yakko asa gabe saliling-liling na ibana diho dada benaposom ibana tunglobi sian naposo songodongan na hinaholongan lumubi diaw lambehama diho mangihuton ruhu tanoon tole di bagasat Tuhani asa molo dietoko au dongamu jakon ma ibana songon au ido ianggo sahat nihata ni debata huria na hinaholongan memaafkan manang manalpuhon hasalaan nidongan tuhita dang halna murah mului hasugoho niba dibayan acit ni rohaniba bahkan gabe mabayan sada pakilalaan nama cai borat nama cai lungun totusian hajol maon saya tadokdo dang murah mang lau memapon sasahalak dang murah amang manal puhonisian bagasar roha hurian itu hatta alai songon hala Kristen toktong do ditogu hita kamang inang remaja do na poso bulung asa mangulu hita di bagasan holong ni roha do natuk mangojar rohata mangojar ngulu taon mangalehon asisaan manalpuhon akka dosa pangalahon ni dongan nabi naenna tuhita moloso di bagasan holong nasiat debata totu dohonon dang tuk dang boy hita mangalehon asisaan manalpuhon akka hasalaan nidongan tu hita hurian itu hatta iduna naing idaota sian turpuk tadi bagasan tikion taringot si Pilemon dohot si Onesimus hurian itu hatta si Pilemon sahalak jol mana sangap do ibana di huta Kolose jala dohonon nasangap naking ala gudang akka sinamot samot manang akka artana halak na terpandang do ibana tetu mulo songon halak namora halak terpandang gudang ma akka boy dohonon pangurupina di bagasna nah termasuk ma si Onesimus sahalak sian pangurupina itonga-tonga ni bagasna alai hurang denggad do parsaoran manang hurang denggad do hubungan ni si Pilemon songot tuan ni si Onesimus ala ni ha ala dibuan si Onesimus manang dibuan lari artani tuan na ima si Pilemon lari ba ibana dungi buan artani tuan na iga bedang pajupang be sianima gabe tubu sogo ni roha di si Pilemon marnida si
Onesimus. Hurian itu hata alai dang gabi sada kebetulan tentu iko rajumata sude aka pardalanan ninguluon, sude aka namasa ninguluon, boy rajuman sapar binutuan di bata, bahkan boy dohonon naung diatur di bata hobar tulomo ni rohana. Pajupang ma si Onesimus dohot apostel Paulus uju di bagasan hurungan apostel Paulus alani barita nauli. Sian parjupangani ma hurian itu hatta gabe ditogu-togu masih Onesimus mariti si Paulus. Mana gabe titik balik ngoluni si Onesimus. Buasa selama rapna sida laos di soma ditogu-togu si Paulus si Onesimus tu hamu baun ni roha talmu bilau manol soli akka pangalahona akka dosana adorang so pajupang ibana ada manang adorang so lari ibana sian tonga-tonga ni bagas ni tuan na ima si Pilemon. Sasitong na hurian itu hatta dang na so boi dung naking di pauba dohonotta ditogu-togu si Paulus si Onesimus tu hamu baon totu nabui do pakyon ni manang gabi togi honon ni si Paulus si Onesimus lao mangurupi si Paulus diaka barita nauli pasaton barita nauli alai dang songoni rohana ido na yang idota damang doho dainang gabe ditongos si Paulus ma surat tu si Pilemon alai marhite si Onesimus toe mula mau tutuamu buam maon suraton pabotohon tu si Pilemon nang pajupak kita nang makkatai hita hola pasah masuraton tu si Pilemon hirai marupani pakatayon ni si Paulus do si Onesimus. Hurian itu hata di bagasan tu hata Yesus Kristus. Molo marnida pangalaho ni si Onesimus tu ngamaol be si Pilemonon lao majalo museng mulak manang majak kon museng si Onesimus bongok tu bagasna manang boy dohonon gabe ale-alena gabe donganna. Alai ido nanang idot takamang do akainang binahen ni holong boydo talu sogo ni roha. Binahen ni holong mangojar ngolu ni ganup halak na porsea mangalehon hasisaan mangalehon maaf tu akahalak na mungkin mabain aka hajahaton manang mabain acit ni roha. Dang tup sasahalak mangalehon hasi saat tu dongan na manang mamaapod dongan na molo soju molo di bagasan holong na siya di bata. Odo na yung idota hurian itu hatta ima taringo tu pemulihan parsaoran manang hubungan antara si Onesimus doho si Pilemon. Sudunai boy masa boy terjadi molo jong-jong do holong. Jala boy do songonon. Totu ala niojar ni hamubao do si Onesimus hamubaon jala niojar ni holong gabe rade iwana di parsuruan ni si Paulus nama dok asamulak tu si Pilemon totu molo sian hadirion bisa saja barang bisa jadi dangolo si Onesimus dia maulan noni majak konau museng olo do sian hajol maun didok ibana songoni alai ala di papos rohana marhiti si Paulus ubahan gabe olo ibana alanunga di jalo si Onesimus panogu-noguon jala mabuan si Onesimus tu hamubaon ni roha dohat ha porsiao. Hurian itu hatta si Pilemon ima sahalak dongan saulaon ni si Paulus ido molo taida naking diayak sada au surat ni si Paulus na tarihot ala ni Kristus Jesus nang Timoteus dongan ni madapoton si Pilemon na hinaholongan dongan nami sa ulaw. Hurian itu hatta totu buasa olo di jalo si Pilemon ala totu ala porsea do ibana di hata ni si Paulus na mandok nang muba si Onesimus. Porsea do si Pilemon takas panadayon ni si Pilemon tu si Paulus songon apostel ni Kristus. Di bahani hurian itu hatta adona naing idota molo naking Onesimus do si Pilemon rade
rap majakon. Terutama di Sipilemon. Buhado akamang do akainang nuaing nang idota di bagasan nguluta. Buhado di partikian nuaingon. Ujudah baritaw kami baritaon jami taon. Tongon hita adong na bermasalah dongata manang hobar jabuta dongan sa karejuta manang bisa jadi dongan sa pakobasyuta ditiki namar jami tahamion tabereng jo tasuku jo tuaga sendiri ta atik adong ditikio kita kamang do akainang natongon berselisih paham manang marpatotang manang gabe dang marsyatoan dongata marhitima kamang do akainang mariturpukon takas nang idauta manang songo dia pe borak ni parsaoron na hurang dinggan manang sursar parsaoran ni sasahalak itonga-tonga ni keluarga manang tonga-tonga ni huta sada do o jahanna molo radi rap majakor molo radi rap manesa tukdo dipauli akana hurang dinggan tukdo dipasada akana bula alai molo so marsi jakona do dang adong tubuh holong di bagasan roha unang taharap pon boy mardame ngulut tao hurian itu hatta molo nuaing ditikyon tahilala adong hurang dinggan parsaurata tudongatta songo dia pe hacitna songo dia pe jorbut ni pangalaho di dongattai tukdo parsaurani dipadinggan molo radi rohata molo olo hita majakon holong ni rohana syad dibata asatu kita manisa manal puhon akka hasalaan di dongan totu molo saya songgop do hita di bagasan sogo ni roha do acit ni roha dang boy mabuang ulut tagabe mardame dang boy mabain tiur roha mana pikirata madalani ari-ari ni ulut manang ulau ta selama kita masih menyimpan rasa sakit hati menyimpan rasa dendam hidup kita tidak akan pernah bisa tenang dalam melakukan aktivitas kita, dalam melakukan setiap pekerjaan kita. Maka oleh karena itu saudara-saudaraku yang terkasih, amang inang remaja naposo, ditogu turpuko kita, songon halak naung porsea hita, naing mangulu hita di bagasan paripe ni Tuhani, keluarga Tuhan. Songon halak naung manada Kristus Yesus naing ma adong hataridaan ni holong ni roha songon paripe ni Tuhani hita. Sada paripe di bagasan Tuhan satu keluarga di dalam Tuhan di bagasan sada haporseaon asasiani asa tuk mahita mang inang mangalehon akahasisaan mangalehon pengampunan tua kahalak nama kaciti rohata mabain soguni rohatu hita nian di perdalanan ninguluon do honok kudo dang hal namura lao jumulo mangalehon tangata lau marsi jalanan apalagi tu alak nama baina cirohata bukan sesuatu hal yang mudah untuk terlebih dahulu mengulurkan tangan memberikan maaf kepada orang yang memberikan sakit hati kepada kita alai marhiti turpu tadi bagasan mingguon ditogu mahita songon halak naung mangulu di bagasan Tuhani hita ikon olo hita ikon uduk hita di bagasan holong di rohani Tuhani asatu tarpatu padami itonga-tonga ni hubungan na orang dinggan tudongata tu hobar jabuta nang itonga-tonga ni pakobasyoni hurian itu hatta molo taida tu bagasan nguluta apalagi tonga-tonga ni halak batak bodo do honas songonon uju diyaka taringok tu hasadau mau taringok tu hasadau adong ma iyan ako ni sasala keluarga 5 iyan ako na uju so marasahota do pihak kaya nakon naon itong-itong ni alak batak songo 5 hasadaw ni namarhamaranggi tayo do songo 5 holong na manang hasadaw ni namarhamaranggi saha tunaganup iyan ako na sida karejobe menuju pang ujung tahun ganup na sida mulak alai gabi boy do balik suhar situasi hasadauni dos ni rohai dung marhas hotabi akka yanak kon ni sesada keluarga dung marhas hota sudiak yanak kon ni sasahalak itong-itongan ni keluarga
lima naking iya nakonna lima sanunga marasahotan dung marahasahotan gabi maul bejupang hasadaon gabi maul jupang dos ni roha nuaing omma tugu-tugu tu hita kamang doa kainang jalapai ngotok kita bohado hita tonga-tonga ni keluarga mulunung ngarap marhasohota be ganup namarhamaranggi boy do tong patuduhon hasadaon nang penungga berkeluarga manang gabi boy do inata gabi mabuan sada pandangan na berbeda gabi tong mabuan pola pikirta gabi marasing tu hahatta manang anggita namarlapatan dang nang dohonon alani inata gabi dang boy be jupang hasadaon alay naing sianon neng idaw tak kamang do akay nang marhiti turpukon ditogu hita bohado di tonga-tonga di perbedaan na marhamaranggi dung ganup marhasohotabbe asa toktong tubuh holong di roha asa toktong boy sa pikiran hurian itu hata di bagasan tuhata Yesus Kristus jok-jok dosoko ni itonga-tonga ni namar keluarga namar hamaranggi inata tu inata namar hamaranggi gabi patotang ujungna dia inata do na patotang dohonon marbedai ale doho namar maranggi gabi marbedai ta ida maun realita tonga-tonga ni keluarga hurian itu hata dibaheni di tonga-tonga ni keluarga ipe ikon adonggo jala tarjou hita asa olo hita gabi naposo na mabuat dami na mabuan hasadaon di tonga-tonga ni keluarga mulu adong napatotang antara hahado at anggi buhado hita tonga-tonga keluarga apalagi molo torop ikon adonggo natuk mabuan tu hasadaon ikon adonggo natuk mabuat tu hadamion asa mulak parsaurani asam adong mahataridaan keluargai songon paripe ni Tuhani dibahini mah hurian itu hata marhite turpuk tadi bagasan mingguon didogu hita naking na parjolo radi mangalihon hasisaat tudongan radi memaafkan mangalihon maaf tudongan asasiani jumpa kita damin ni roha di perdalanan ni nguluta napaduahon asa naing ganup hitaon tarjou gabi si buat dami gabi tuk mabuan hasadaon ni tonga-tonga ni parsaoran na hurang dinggan asa naing ulut taon toktong dihasi holi boy say dihasi holi halak harorota mabuan hasadaon mabuan hadamion itonga-tonga niaka perbedaan jalan apa tuduhon ditogu hita kamang doa kainang unang paima arisogut lao manopot dongata morotongon hita di bagasan partotangan manang di bagasan perselisihan unang paima arisugut alai ukka marohata jumulo menurduk ko tangata tasalpuhum ma laida tasalpuhum ma bangga tasalpuhum mainangda tasalpuhum manggida asyasiani ditugu-tugu hita mulo olo hita ditugu-tugu tod di parbadia tu parsaoran na duminggan ditugu hita kamang lu akainang asa patubuhon holong ni roha itonga-tonga ni ganup parsaorata ganup hita nuaing rak mahita patupa mulia Indonesia didok pemulihan itonga-tonga ni parsaorata unang tapasobu muladong na hurang dinggan alay naing sigup hatop jala jamot itonga-tonga parsaora ini muladong na hurang dinggan asa di bagas sekolong mahita alau pasadahon lau padumuhon asa siani tari dia ma paripe ni Tuhan takas mahita na olo uduk di bagasan hasadaon na niojarni holong ni roha amen tu hatta mamasu-masu hita jala margogoyhon hita saluhutna